Felipe Scolari, entrenador di seleccion di Brasil, a convoca Diego Costa pa e weganan amistoso di Brasil contra Honduras y Chile. Confederacion Brasileño di Futbol a manda un documento pa FIFA informando cu a convoca e futbolista cu dobel nacionalidad. Spaña tambe a mustra interes pa convoca Diego Costa. Ban wak pa cual e bay honga awor. El a nace na Brasil si. Y Marlins Baseball Organization cu ta conta cu mas di 160 mucha ta cla pa cuminsa cu promer fase di nan parke di baseball. Marlins a start for e aña 2007 caba nos ta bezig cu e muchanan den e parti nort cu mi ke bisa Westpunt, Westpunt Nort y caminda un bario cu a crece hopi y bo bo mes sa e ultimo añanan ki Nort ta echt sobre ta sobresaliendo den e deporte di baseball y nos a bin cu e idea awoki dus e ta un soño semper pa nos por a haya un veld y cuminsa un un cuminsa tra traha un tereno y manera cu nos tine awoki. Locual ta pasando ta cu e veld cu nos a haya door di tanto hopi deliberacion riba dje nos a bin nos a bin por fin nos a bin haya sa haya con nos ta bay hinke den otro dus nos a bin manustal di e baseball veldnan na Merca nos a traha nan mane un diamond ke men bo tin cuater veld riba riba e tereno cu nos tin cu ta net pariba di di na Saliña cerca aynan anto e veldnan ta veldnan di di nos a cuminsa cu veldnan di Categoria cinco seis shete ocho, Bo tin un dos di cinco seis shete ocho, bo tin un cu ta bay ta pa Little League di nuebe pa diesdos aña y bo tin un grandi cu lo bin bandi pariba cu ta di diestres pa te cu double A cu nos por hunga. President di aba y District Administrator di Little League ta sostene Marlins cu nan proyecto. Doelnan ki ta hopi y nos mester apoya nan, e pueblo mester apoya nan, pueblo di Noord mas hopi y full Aruba purba di bin cune pa nos stimula e muchanan kita nan un tiki fecaya, pasobra haciendo deporte nos ta bota mas hende drechi riba nos Aruba y esey ta un bon doel cu boso ta bezig cune. Nos sa cu na Aruba aki nos tin masha poco veld. Mi ta kere pa bo hunga bala bo mester di veld. Y na mi sigur como District Administrator mi ta apoya e gesto aki, e proyecto aki y sigur sigur mi a haye tambe den un folder cu un carta unda mi a bay siman pasa Winsport, mi a plante'e tambe na Winsport pa asina wak kico nos por haya un contribucion di Winsport. Nan a bisa mi nan tin manda e carta bek pa nan y mi ta kere y mi kier tambe pasobra un veld si no ta costa poco cent. Sin donacion bo no ta yega niun caminda. Y si nos kier kita e muchanan fe caya, mi ta kere nos mester yuda e proyectonan aki. Tres hoben pelotero cu a cumsa den Marlins for di chikito y a firma pa hunga baseball profesional ta contento cu ta bin un parke pa e organisacion. Y cu e organisacion a cumsa for di tres, cuater aña, sigui cinco y seis, shete y ocho, nuebe y dies, diesun, diesdos. Te dobla y awor kinan danki na Dios cu mi a firma y mi ta un gana den exterior awor kinan. Contento cu bo cuminsa cu Marlins? Si, si, mi ta sumamente contento y contento cu tur e personanan cu ta purbando di haci e proyecto aki realidad. Mi ta kere lo ta bon pa bon pa Aruba mes. Nos a cuminsa di chikito, cinco aña te cu dobla, anto desde ami y e firma toevallig, tambe mi tin mi primo tambe cu firma. Anto ya, e Baseball Village aki ta ta algo master, ta algo unico na Aruba. Mi por a wak mi mes experiencia na Merca, e lo ta hopi bon pa e guynan, e guynan yong ta biniendo. Paso tin hopi guy cu a hunga, pero ora nan wak un veld mane, osea un veld cu no ta mucho bon, nan ta disgusta. Nan ta lemai baseball, anto bay bek haci otro cos. Esaki ta un estimulo. Anto bon sa, bon sa nunca kinan bo haci. Anto esaki ta algo hopi bon, un estimulo hopi grandi pa nan. Anto ya, bo nunca sa aki par e aña nos nos por tin hopi hungador profesional major league mas. Bon proyecto mi ta kere cu awor ki na veld actualmente no tin un veld bon adecua pa muchanan hunga anto mi ta kere esaki ta un proyecto bunita cu ya cu ta trece muchanan den deporte cu nan tin haya un smaak y pa sigui train ke wak. Facilidad ta hopi importante no? Correcto correcto hopi. Si y e kere duna mucho mas smaak pa hunga tambe no? Claro pasobra ya manera nan bai un veld ku no ta adekuá pa tren ke koni, nan ta pèrdè smak òf nan ta buska otro kos pa hasi, bai kaya, bai mal direkshon. Si nan tin un bon proyekto manera esaki, manera ta bisa The Village na Westpunt na Salin serka, mi ta kere ta un proyekto bon, bunita i tin kaminda ei. Nan ta bai traha un kaminda pa kana tambe. Mi ta kere esei ta bon pa e mayornan tambe suport muchanan, no di bai kas bèk ku ta kana e nan mes. Korekto, korekto. Marlins tin un fundraising bailable dia 22 di november den Occidental cu Robert y su solo banda show y Delicious. Huh? Asina ta sostene a Marlins.